Nyabeta Toro munyakini Nyabeta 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 Tomo muyae Nyabeta Noyae Nyabeta Noyae Nyabeta Wajani Nyabeta Bako moyoe Nyabeta Aye Nyabeta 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 muyae Nyabeta mono moitongoe Nyabeta na manganae Atemo mino kwanchani na mwete gaki. Oh no, it's between me and him. Anje tanja. Yeah, baba. Tigaire ninje ose sister ya nene ne mukeira yaje teke wo burito mu muro yonte atume bna gutumire bonire. Tinga yeti ko sena change pure. Leave it for me. Kero na te biron tigero tigere. Asu mete ko chisi ko bepi. Oh. Atemo nanchete. Atemo nanchete pinero tete gombre ke atia nega pi. Karate. I remember Kirna achite kwereza Gatemuyu about mayumu boido aganteina karachunguso omonto omosomo mumanyubia nabara kuburito agotiye kandi nero kwena onyigo okoiro ogotumirigo narenga kena nitesiko irenga kena nitesiko I thought that muno muntu bwato obongo kani no bongo bumubwate. Timetia sengo chakira gaki. No, ayantigeri. Naiwete. Ntigeri. Aikiwe kiri asinyanjama. Yone rero mete na tamana batene kanisa ngochi. Tingete kanisa. Konse na tete nchenyo ne mama mumu abo mwerese. Njebye kango teinde mama. Ntakeri umwana nare ndi batato mwana mama mumu abo. Tete mwana na kine buna kerenta ne pi. Tete mwana na twere mama mumu abo na tatu mu abange. Kira. Anyone bamba mumu abo banya gocheza nere isika. Ani umwana banda chukurira amariga igabuninda kane. Uhirira bayibori bane bangangire pyo ko bayo umwana. Ayekira na oteikira ngochore iga by force by fire. Apenda asipende. Umwana into amanyinga ito nalo tuteteka. Kibono muchandikire nseiga. Tabana bayibori bane bangashite ko binyora abana banjugurike nyona shugurike. Ankwete atango kingo chaokora. Umwana na harwari tsai. Tako hino monto patora mogore neba neri ogo gai. Meti kingo kora. Kinti garete kyo kano konyo esumu. Okwe. Ara sirenense. Au kwano buchingo naye. Okwe. Akuna. Na wote kiwe ikira paka mama ni mwerese. Emesigo yaonere emesigo yeito. Amangana aratemo nyatiga nawe nkonya biramburatori paka. Ngojori gaiga anje tanja. Mutameti momuromi no unangangire. Ha ake tikondro nonye pi. Baba. Irangora. I will make sure noro muchiyo. Tigangaire gusenere, gusininje nkoreire igwere bina mumuromi. Nakiara ibu. I know mweseke bina inje. Tingo manyamambia senko enda. Lakini konywe sumu tari ere solution. Noya na yekirega. Yekirega. Ani stage ulen jaro torango. Ono te tengo ki intabwati bes.
Oyo tali mubisori mai. Abo kongubwa gomboro bigokwana. Abo kongubwane ne chibes chian. Oto wakane teria na ne gento keri yo kan teri. Sinjaro besa aro tingireti ngabona ari gokote yunye ninje na ile lakini njaro besa chego tingireti. Wangire ni. Ngado nangana kuira ni. Aya. Sababu ki onte belingande bobe. Mbe buyanda bwati besa. Igomana chibasa na chigara tole bobe igo. Ibono ngetukutanete. No bono igana igungaratira 35 shillings. Okante 35 njimbo. Gotumukande nduense. Igunda gote tu. Njogonte. Tegukira makabo ziriyo karati ga yende ndagwana. Chibasa na chigo cyane. Ebe cyando mbwate mituero menge. Abana bakirabu no wangire kubawi. Chibasa cyano irire. Bono natigaire bosa. Orojo bole mu vutigale tinkoni bono. Bono ngoni abana bali amachuma ali achikwenda. Ata Europa nena ina buko na chako kana. Igene kia kole tanza. Yo bono rio ngadvice. Ya kara kuona. Bono nje na kina ko teberio so gwengega. Nimbwate birangali sa. Takanyo rio. Kara kuona ina bongo ko solve ni kingonya. Ebireka bibi ngo tente keto konywe rio. Mangana rio karati kama bisa. Okay, na tigere rio kweruta para. No pare yitali solution kwani gente kirunge. Egente keronge pino igoro nko ba welcome di ukweruta gucha. Ngebatise ngende dan. Ebi egera kinge gokonya. Ante igora ikiao ke gokonya. Kia nendo jembiribi. Nje. Biago mbiribi. Biago kwa. Kwana kesa. Biso maitente tengo te iga. Aro rokolera mangana yichi besa sana. Itali shida pesa nchiga ro ikuri. Gento nte tengo te niga. Aro kwata chibasa cia koira dexan. Mangana yichi besa to arobo kon. Kyo bengero ronko 5000 rero. Nte tengo 3000 o manager abana bali. Bagorere kende. Naye echichinde ogore gato chiango beke tengo beke binde biga kito to type yo. Abunga kigwete na kwani. Mbuya wakwa. Kera ko gura mangana yebesa kwago kabije no go chandikiti. Eri umiana na misini ne 3000. Toro jiti tofauti na ro baka ninyugo bya ngisane. Tofauti na ro lakini nabukora maintain ka munche na kwenya. Ngore bituma irenga. Mwana bibi go sokera. Ngore chianga irenga. Nje mu bisoro muntu okwana mituba daraja. Bono gwikira ka munche na manare go kotebigo. Nane bono. Ege ndongere na ko bori kwanza. Oganga kungira ne yoche tenana kio no mbu yotanyore. Na ko bori dinga ninyore namba yo mugango ndo bwensi. Mokungori ndete kumuro. Mubisa manye ki. Ngotara konde beli butaneji to enda so muganga. Aku. Moyo no. Nje mangana baganga barabutinda ite. Moyo yodeto. Musasiroti. Ne musasiroti yaya. Aibwe ko manya no mete na ki ku manage. Tora atigai. Eli butatu ngole bituma. Bana bali tinkokora ro ndagera. Ina aragera hotel. Kokora hotel ya bana na kibako ba. Bono ntete igungote. Ona kinaba tebeli igora abagurira bini kweli. Umeto mugakori no kinde nere gari. Igunda gote yeke. No kinde no mugakori gari. Itu ate nini gari se chicho chiriro gurugari. Mete nanyo na ngana turu chiringo ko ya. Agansomera. Wara iguto. Mete na gochi kwandu era moyo bona. Akatorora. Kingu ikanyumba baba kandubani agansomera agante yaba isko gari na buko bachi yagira kinyumba ganje nanya koragi ya. Ngia yenge kwandu. Kono nje timaiti. Lakini naroje baka go describe muno kororokana. Ona kinarenge. Wale ko mongai nae. Na te meto ko mongai lakini bono meto ko kunyara ko ngai to geria. Mama de na tere dinga ko gwera ngweta nai. Bono mubisa mo te bigendo buni ekiga kibono nange ko mate. Akubona kwa mate. Njaro na agirete nkamwerese bi na mwerese nkamote igo. Ese ngenjo kwa mwerese webete karwe bintebi to kamba magane chibese chikyo mesa. Narosire munabona gangwete kutinyo ayere kwate bokwe ngiutara kwe togokwa indagera yamete bituma ebi Tatemokira. aye Aye nayo okire.
Nyamusi ngikuacha kuoja. Tigana na Nyamusi ngoni ingiacha ko lijia. Ngikuacha ko zuka. Ayenje to ko ngaka piara to kama kuna kindo. Sikie hon. To kama kuna kindo. To kama kuna kindo. Yendo. Ngikuacha kuoja. Keriacha ko ligina kyo. Yendo. Igamu abo. Igamu abo. Ngikuacha ko ligiga. Aye igamu abo. Tema ko ashi kune. Kunora nango kureke yoreke. Mboni nzingiacha kuoja. Ngikuacha ko ligiga iga. Ngia kwerezi. Mboni ngiacha kuoja. Ngia abo. Kasi auto kwenda na chinda iskari omanya gocha gutuma bana babantu. Bamana ata ito mochokoro. Nende ninyi wote na bwato mwano. Igema nuo kwa taarifa yake nakuja hapa. Twarenge naye ngo mwende. Naki wante. Ige ndante ina naki oko mwendo mutume. Igango tebiga nyanja. Yakora gonta ko na kibyo. Igango tebiga. Korange bintu bikorengete. Kore bintu bikorengete otiko bosangarro bwate. Na ile tuko wacha kutia kwenda na mari to iskari, na rio gocha kongambira. Inza to ko advice yo bochara. Tokonte inchunguso njomba aiko gasene go chungusa bino kwa bana babantu chinda iskari. Toko soka bona ko kina masombera. Na wote ingakora mnango kuanza ngaka. Oranje. Oroche mna kwacha iga. Tai kwenda kwa taarifa yako tai gochi. Mama ngwa kiresi nyata kigambe. Loreke nyoreke ra kurira ninge kibono igoto go kwana. Mama anataka mjukuu. Aya nkongaragario romaite. Igie kiranyangite. Ngogaragario. Nake. Aya Nyamusi. Soka ngora ngo chiga iga. Tai kwenda. Oende ngo chimino ga ryo chikukwero nya koko kwero. Iga tomanyiri. Iga tomanyiri pi onde tayo kumaite. Ate go senero ko iga. Nyabeta. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusii. Chitariki 14 cia kera omutinyu kaberekera omwaka eri nerituko ryokorokia obwanjani ochiase baritwanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'omwaka oyo nigo twerure korokia obwanjani bwaitu gochiasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kiria gike oranyare ko bagugutwara asogo gikiase cyabise chitejo cyogotuka kinsamo kiri cha embassy ekero kugenda nyakoe Gusii wa Kisii wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato sana nesato isana libere ejen teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Wigo na gugwikirana nekewa kyao ky'ubwanjani unabone indagira chianga ibirarero ibitamba by'abocini by'abanyaruka ibikoroto igatiye binde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyu y'ubukabire umwaka w'ibiciri 2024 iryo kubahorokia obwanjani abanabwo. Ndizi TV, you are our Valentine. Ndizi TV, obwansu bw'omugusii. Nyabeta. Nyamusta ikwenda andi. Kwanza inyora. Omaske naro chite muisonde iga. Tago tigete gokorera. Ekara mariga ichura maiso ngorera kuchinda. Ari nyamarigeri. Karatsiete. No nyore to mwana oyo nabwata manyinga. Ingia bwate kiao. Yakonyera. Ingia bwate kiao na kubo. Tokone ngento ndavuga. Mesko banda gachoka moseri ari to igweti bororo. Agwata kugotena kyo mwana arwarite. Auto tete koyo. Ega sino ko digiti pesa na kwenda. Boni no menda so musko yari. No menda mbanto kia bwate. Data monte, no menda mbanto kia bwate. Ingio kwero musko bande stress. Akwe. Ngayora nyora manyinga. Nendore mete sana ogocha nege kuba mnatiga akwe. Ikabona atari manyinga ko taraga ko ndenga inda nyora manyinga. No buchiko go kwana. Data. No, inyora mwana oyu oyako nyakorera.
mwezi kwa yega wanzite. Angonge chore bwana ngongara liore. Huyo msichana anakupenda. Na mwezi ga wanzite. Jama ngana bwanja. Macha kokoriki kokwereso omwana igarwari tartuta itukuigu. Onyore chibesa bwana no kwenda naso utete kwenda na guchi. Ori konyoko gusaba chibesa njikingo gusaba kwandina ako happy. Alafu unacha mali safi bunoyo obwata omwana o no mwana arwarite arab toroji egasi no gutuguna goisaransis kana kunya kobende kwana mugaga umusacha kwana ongea maite munankirete isabu kwaka nentambe enarengere linganga nje mbatigire gaiga. I do respect and love you like my brother. Lakini ningi abasacha abamwana lira kwena na abane sikumwaba. Is that fair? Lakini ira ninje usemuke iromi eni ngoko tebi kitore minto isuka enyumberi enkoro ninde kano inyi ngoti wore na abaiseke my friend kotarore ngorerore bino narete korera mbakorera amariga amanyinga imeni utigete umwisiku na ukipenda sio kupenda ndugu ngorere ngorere digikerike kwanje tigana nemekoneye egokonyera chibesa Roma tingikare tingirta sabu chane konyorenje na akire nganya kurwa igambatigira ne nyarokeye mamenye gaiga tari nyaroka omo sweetheart kirio monu nayo kunya kuoga onko katebiga mangana mbiyo ko yaeresa ono nandi muna gwakwa na igo amangana yo mwana nere nina ki mwana akurwa hapo umefeel na ki mwana akurwa hapo umefeel umwana ne na tabo yo no mwana erengi akurwa tabo tata yo si mwenda DNA mo kwenda DNA pemu inki ko bero umwana utamaiti na kibo inki kia yamusi inki kina tembea kueleza hata mkueleza msipati ni mwana arwarite mwana atake kwenda jana kwenye kitaiza tena manyango bano bororo kondi yani obororo bana tianga otebiga chibono emugusiga kwante biya gagateba iga no gambero muya ichoto no gambero muya ichoto gambero mube ono omwana uyu twatemire kumuringa kuringa chimbu chia yego singa chibwenere nduchinga ono sokire sikulia sanse ono nakitogonja ono mangana na bono chibona kwandetera magana mageni atari ngimotwara no narwe bina naje tuma atage kiombe osininya reka bese kite inde tutumira omwana yumagotu karegaria tomentere inde na inde ono rinde na tinyore tia bona gona tuomera na irani ono omwana uyo igento bono ono igento mechando na twara sobongo bwana ime ekona kongoncho kaniga ne ringa ki omwana uyu ertakari koranga matukaye ngosukaga kare matukongo na kumuingirare egerare agendamo ara matororo arende o enyuomo yaye hono linda araisa kobaga gucheruka guchia obeirege sase kigutaruka obereri bururi kuru mutonde ando mutonde hono akyomwana utugocha kumunje hono roje tari bobo mugaka nantari bobo nkoboli yani kate tiare ngabere monto monene otubune yago chakako ibo mwana twasukira sinini najira moyo ne mata ari mwapamera komokobese sukari niche nyoro tabo ibo mwana oiri aina ara maskani
Wate bire ngokwenda kochekio besa tonyore. Tinyore. Nakagangwanyora gakio monene one. Bamero maita nakoete sukari. Agatoe sabuni eri namite bitikianga. Se nakagangwanyorire ogenda no mwaka nagaki bunakoreta amayiga. Bono geriga. Igo baro nyumete bamero berumu. Bamero bairumu yange muntu gosaria. Kuzakira no mwako yo jage. Mwako yo jage te baka bamera. Amura. Mangana biaringe. Mangana beribia. Hono obaro no bubu amate natagete tutware ekero iseire banyora nunde naroko ogokonya. Kurende gente kama niki. Ali mugonga. Diye karo na tu mera gaiga nanyoranga nimba to musanyo ne mugonga iga. Mane basa na biburi bane banteiri bagongonya. Kinachara igaratemu. Ni kora ngonya bana igaratemu. Ni kora ngonya. Ani rocho mwana bande buna akorire iga inoro mogoko. Oinoro mogoko ratemu. Mbona usikwe na utu hata kidogo? Ngire ndatachere isori omonyorete acho kominyokero nyitani so mwana. Ense ne bota mangana no. Jige ntonda kologo zindanyale gukora. No kokonyo mwana. Omwana oito omwana kamanyinga. Lakini nje ratemo. Amangana ande. Aina yenu muratu wale ngitinkobo. Tinkoboro ina benga muno orabero oratwara umuchando ende uri umusamari umuyago konye umwanere nje nabonko mokonye tigambo umusamari umuyaga iga nkonye umwana lakini amangana ande tumora chiko ikaransa nyore na mama nje bagiti nkoboro ni numurara na kimokora ndenge kyo mwali na kiki nabo ate nande nakoli Hatemu lito yura nyora wanste mnangu wanste. Hatemu na inganste. Hatemu na inte te koma na inga kionsi yo bugi mabwane. Hatemu ngari bageri tobe nae. Tukini omwana itotore twensi babere ratemu. Tobo sagontiga igaratemu. Chani tengoro bubu. Kiumungira busuru mugakoma kuri nangeto marembe nyumba baba. Nonye umbitu tukosiga mubige toro sana ato sere tibono gakumye kikurumaiga agambe ngitambengite. Kwikisa to mwana na burite. Mwana ni Nyabeta. Chigwikisa to. Nkomo rosinde koko. Bone kero como rosinde koko. Kero como rosinde ere solution. Ano njetindo chige ntore chande mono mongone gaki. Ekero gerango echanda asike muntu. Omwana omochokoro agende sukuru.
Bono buna Nyabeta sirete nario bono obururu bomende paso obururu. Nyabeta. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abo banchire ni kiumbegia NTSA bagutumike curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya mambya na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na bugwakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo songo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresimi asikinambechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kurwa bowenya wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari torwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire amange ande karagwa chine ntobwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe chigo kumureka omubere omugima gwansera omotu mpaka inse na ichigo tote nkikero bobe amarwaire kiobwate twamanya kwa mariogo ana abani machine yengo murekere yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikare mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia marioga ito na bakugwikera neba Mombasa onya koroe kare wakire simi na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 nabantu abange baeteire gana ndi babwenire igo totwara bwoba bonde bwense kare bwachire use kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania nechi shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yega naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito naboigo togochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo togukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyecha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
Mwancho morigereria cheragire chinsa isato chiabono botukase ntunde nde tokomerana imeye manye Jumatatu. Tokwarigania asenchera ya bene irio tukumanyana ria twakwariganire asenchera ere yowekirano naberga gwathika kurwase chinsinyo imeyense ya Kenya. Kwerana tora sege kagetari egetambe rintunyara kwa batu kumanya nganyare kwa baga gwateka. Mwancho mureba to kwarigania tukumanya asenchera ere yowekirano asensemo ya Facebook endra gotonyara gwitira Ndizi TV News Digital. YouTube Ndizi TV News na gwitira se website www.ndizitv.net. Ireteriane Evelyn Osero uri tokubwatira na asoko ine kiachibicha nirio gichawe kire nigakoro kwa Petronira Mukeira. Joshua Utanere tokubwatira na kwene kengago chere gwitira somuno bwemanyirite ngoro kwa Josephat Hamese. Mwancho murieto kwarigania manye Jumatatu chinsesa to chaka senchera ya bene kurwa gaigase county ya Kisii and Nyamira seni kia Ndizi TV awasiri tkoria rero yaba omogoko chinga kibono abararia kurwa seni kiga bakomwarigania umuteneneri omuyago somo manager magega yoyo kabeire omu manager wegeta seni kiga gosoka omwerio bum akoita yabo mochengo omanene anene ase ababwatari nabakori emeremo chinga kibanyara ko bakomwarigania bene omu manager Walter Bigingi hoyo nyalire ko gago soa asikiro kyo manager kwenekia buna nyalire ko gago kora emeremo na gusukia ekerengo kyo bokoreri wegeta seni kia Ndizi TV nonyara boni go Walter biganyara ko bakorira nganacho kwenekia nyalire ko kubwaterana nabakoreri asekerengo kyo kwenekia buno bokoreri buya bonyare ko bokorekana ime Ndizi. Nasa chinga kiechbo igo abarale baba koria eira yogo chako mwa chinga kinyororo asogo ikirania obokoreri boruburunge nawe kweneke bunegeta seni kia Ndizi TV kiabeirege kugendera gusuka busyo asemirubiro au muriketo job mangi na mangi Nigo yaba omochengo omonene ekero abakori emerimo bege station kia Ndizi TV baba bakwarigania omu manager omoya Walter Bigingi uyora chikoira libagalio kabeire omu manager omokoro John Kebati sama tuko makeiga maega tuanyara wako kweli gochia sumu manager Ndizi TV wana tokoro ka former John Kebati na lero iga nigo tureno mogoko sana tuamwariganirie omu manager omuya ase egeka bona tabere tokra emerimo tutubati mu manager kolende na yaringa challenge ani gakorekana chinga kicho musangerekano bo mweri w'umutyenyi o January omusangerekano oikeranwa na ba director ba Ndizi TV wetera ase omutandao nabo igo abakori emerimo ba Ndizi TV abo baikirana ase abisi ekyo ensemo y'abakori emerimo ba Ndizi TV abo bali abararia nabo igo abo bakoreta ebipindi mbate banigo bali n'omogoko omonene ase okomwarigani na goteba mbachikwerwa kumubwatesia. Kwetu ni furaha kama familia Ndizi TV kumpata manager mgeni na tunamkaribisha bwana Walter, karibu kwa Ndizi TV. Tuna look forward kwa wetu kushirikiana ili tuendekeze kazi na tunashukuru pia Mungu kwa kupata manager mgeni. So we believe new beginning with new ideas. Ngomchakano bo mwaka nabo igotanya ro manager omuya tenga omwaka oyo aria asayo minto Kebati konyora aikire Ndizi TV nayo minto Walter ndochino musacha omokebwe chinguru nere kubwatira legaiga na gochimotwe Ndizi TV ngochire komesa kolengana muna okugania kwa inokole buna baligereria ba Ndizi TV and the kubashwa audience itonga ndochikogendera kuba tutenene na kuba obwansi bwo Gusii na tolenga Ndizi TV na obwansi bwo Gusii with the new manager okoleta aspect and experience yekenge as a managerial position ndochikobashwa nga ndochikogendera okora emirimo bya abo yokobayenekeria emirimo yemiya ensemo yaye omu manager omuya Walter Bigingi naira neliambia mono as okwariganirwa anyora igaso bwenge na washukuru wafanyikazi wenzangu wote asoko ngarigani kwa beni na igure liberalia yo kwarigani kwabo ase arua eira gochikobwaterana n'abakori emerimo ba Ndizi TV kuyekinia goikira ekerengo kende ready work tutakuwa kazi yetu sisi wote tubwaterane
tusuki Ndizi TV gocha sebirengo vidia the audience also the consumers agumura abagirira baito mutagete moyera rasebere na going forward tutashirikiana kwa kila jambo ambalo tutakuwa tukifanya so that tobeke Ndizi TV even ambaye amukusegendre kwa ambaye amuna konyere chechetai Maka yoko mwarigania omo manager omoya ni gobono Ndizi TV irachikobeka emeroberio emeikiranu elinda koene kinko gendra kolbare koba namba eyemo sechi station chonsi chiki Gusii chechi TV korua sama gacho a New Brighton apartment agotoka ime embassy account ya Kisii ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Biamono omoriki oitojo mange sorogotirwa senchera yoboikirano. Tos kabosionigo omwaka Christopher Onundu abetega kurwa asenga yaye emyaka 3 yaitire atanya kuhirana asibono amate yaye ekorera emechando yaberege kubanyora gati abo kuborwa we school fees asabana kogenderia esukuru asomongino yobatabana batano nomo. Nonyena bo nigo omunyaruka oyanyara kobaga kwerere getaseni Ndizi TV nigo banyariko bagwetera obokungu uboirete ere ko bwatoka gisemi myaka 3 yanyare ko bagigwita nabo igwetera amakongu hati yabo yogwikirania amagani yobogima kinga kibagenete ko bagwetera amakongu asenga yabo muri kito dipo nasanya nabagagutarire yo na gutwariganira roboti rwa senchira yobwikirano venye niko hivi mimi niko na wazazi wawili, mmoja ni mwenye alikuwa hapa, mwingine hayuko karibu. Ekenekerero kiobokonyi korwa somoro kiwa Imelda Nyamoita oyo koleta matemo ya manene yekirasi kya 5 na 3 kulinde maega yaye tachigoikirania eganga yaye ya masomo. Vile nilifanya mtihani wa class 8 si kukuja kuendelea na masomo juu school fees ndio ilikuwa ngumu kupata, hata chakula tulikuwa tunapata kwa shida. Zingine unaweza enda shule kosa hata kukula, unafika shule. Zingine mafurugano ya nyumba, kuna mafurugano inakuanga kwa nyumba. Hata hivyo pia uwezi enda, ukifika shule walimu wanakufukuza. Kirudi hakuna mwenye anaweza kupatia pesa uweze kurudi shule. Gusangana mamu mwabo asilieta Irene Kemunto niga koerera esabaliyo makoye asilita Christopher Onundu oyo sogete asenchera yo kubarigeria emyaka 3 yarire kurinde tana koirana mwako mtorende tata byara chitagasira kirasira bona tumenyeta mwako na gateba ngatiga genda chikuri guturigeria akagenda igo tanya gucha kurweyo bona ni faktia ba minto yonde gitobo konyi nimbwate muchando mwana na ari sikwa abana bakanimbwate nkwenda konda naria ntarigetia abana bana bakurana no ninjara mwako na sachete timanyeti gatete ngana sokire ninjengije gana ndandiye njera mukoni oli ndage agasoka ensemo nayo niga koerera okorera abana 5 nomo inse iyo buremeru obonene no na sitometega mwatata byare twagachite ngaminto rakibona musumi tutabwate nyomba agasira tukamubiko ni fagiti no tomete twasinyuru no kwagacha timbuga tinchera ndanyare kwagacha abana mbabwati kende bakora abali sikubusa nandi no bamete chikuni yega nanu murangu onsinyete kubeka no ni chikuni nani trise chikuni roche na be ntubwati nchera watakana noko baliso asenka umworoki wa Imelda Nyamoita nigo amate yaye ebegitoko semeria asale bono nigalireira yogo chikokoromokia ekerara nyoro muntu uramubwate okoboko naidi ya kwamba nikipata yule ambaye ataweza kunisaidia nitatia bidii shuleni akuwa mtoto mzuri niweze kupata kila ambacho nitaweza pata katika masomo yangu ili niweze kutimiza wazo langu ambayo niko na. Hivyo naidi niweze kunisaidia ili niweze kutoka hapa nje. Hapa nje kuna mashanga mingi ambayo tunapitia. Hata hivyo majaribu ni mingi hapa nje. Hivyo naomba muweze kunisaidia. Giko ripoteria Ndizi TV korwa asekenyoro Kenya mataro kigotoka imeje bunge ya Kitutu Chache South elitaria Nendipon asanya
Muno muriketo dipana sanyase orobotyoru oroikiranu nigo okubolia kwa biro kurwego cha sabagambi kubwatirana na baibuli asok na baigo ne serikali asoko ene kiabuna obotumekibwe mariogo iyogotindia abwabiri bokurwanu wa ase chinsemo obwanene bwarokande koreta obusalia bwechingenjo na baigo gusalia kegolia geke kiabasae ukwana hamone gitaseni kia Ndizi TV nigo omoteneriwe kanisa ya PAG ya sensemo ya Nyangoli Timothy Kinyani nyareko bagagwesokera kuburia baibuli banyareko babagusira bana babo banyareko bakwegendereria bwikiranu hase chinchira chisemino nyana bo nigo boigo anyarako bahaga kugikeria chisegi chegenga echanyareko bachikorokana bwangoiga ase chinga himeyorogongo ruwa Nyamira na boigo ime county ya Kisii Polka pokara na roboti ruwa senchira iyo bwikiranu Gokona na Ndizi TV murandi yo asereta Timothy Kayani wikanisa Nyangori PAG iyo gotokeme yabo getutu bomasaba nigagenda ko bagakubasegeta basaye gukinigwa ase chingege kero chingia indukira bakonya samatuko ankyo murandi yo niga ichanire nchira basabange bagendera ko bakubetanya munamo lyogo yo gotindia chimbo chimbe egentaganira barayi anene bali bechikanisa bagambya munabo bali kubwaterana elyo gukora chimbo chinabo gasasegetire abana kwegwa chisemi. Our children, our youth have indulged in drugs, bang, and even most of them, especially in the area that I'm ministering, don't even go to school. And that is a very major thing that the government is supposed to look into, and the administration of the area should go into every homestead and make sure that our children go to school so that they can broaden and diverse their minds in so many areas of this life. Youths are a great, they are actually a great investment the government and the families are putting. We are given children by God to bless our children and the children to be a blessing to us. Orandi uyu boigo igo aganiria abasaye kwebwatanya mune chimbo chiri chingia elyo gukina buyase boiga burya beboli gotabana ingora abasaye babo igenduge kwirira abasabo kwirana na kwebwatanya muna maryoga yo yogotindia. Youth have been left completely and they are standing on their own, and we need to come in as a family, bring together the youth, talk to these youth, show them the right way. We don't only have to quarrel them, but we have to teach the youth on the right manner of their life today. Nigo boiga ichanire chisegi chegenga entukorengana monere kyagenda ko bagiguturwa chiamato chinyinge na kugendera gokigikiria na kubolia baraibande kubatranira gukora chisegi echo chegenga. Even in families we have gender-based violence in families because they were not taught, and those families that were not taught need to come back. And we call upon them, and I underline, we call upon them to come to the Lord and get to know what is supposed to be done. No maelioye abona bo basemi bwayo murandi yugo chasegasaku ekyo Gusii nensenkima. Now, I would give a solution to all this, and my solution is not withstanding. My solution is we must be right. We must listen to what God is saying. And when we listen to what God is saying, whoever is listening to this, whoever is seeing me, you will be right and God will give you. Gingo ripoteri gitaseni kia wanjite kia Ndizi TV. Njigo nguruko Polycarp. Okara. Miamono muriketo Polka pokarase oroboti ururekranu goruase chinsemo echo cha Nyamira nigo omowakili agosomo na chiebina omowakili Cliff Mbeta abereka weso kyana kugania okobwato kwa komokagerwa Fred Nunda oyobereka gotangwa sermando etania emetienyi etano no mubono ase amamocho yogukagerwa kobwatrana ase gekorekyo boiti Mbeta boigo nigo atebirenga okigambero kia county ya Kisii ose omuchobo songo
kianyarire koba gekwira chinga kichintambe magiga ya barabo gwesokia ase chintunda ibere bono asokoboria nunda nyara koba kubwato kwa agwetera somurobire bwe cash bill engana boigetara nyara koba gegoikiranirwa goikaritwe rero kurengana na Mbeta nunda nigo omubere gosobo cheni bwo mubere oye botari obuya ase baganirie ekigambiro kebeke gotegerera amagani abo nabo igo ko baikiranirwa eriyo abega kubwatoka as ga kubwatokwa ase cash bill eri agendere ko bwenia gosabwenere agendere konyora obubwenia achinga kyare asenga. Fred Nunda is in custody for a case that he has been charged with, a case of murder. He has been in custody for a very long time now. He had been denied bail on 2 occasions. But today we came to court to make an application so that he can be granted bond once again. All the other cases that had been indicated before that he had absconded or had not settled have all been settled. There is no other case existing right now in court. Such that the only case that is present is this one. He had been denied bail basically on the basis that he had other cases and he had absconded. Now that those cases do not exist, we are coming back to this court to request whether they can grant him bond. We are trying to say that the circumstances have changed. We are trying to say that his health is also not good. We are also trying to say that he has a constitutional right to bail. More so because we believe that the state, in this particular instance, is acting in bad faith. Why am I saying that? Ever since he had been in custody, ever since the first time he had been denied bail, the court has always insisted that we be given statements of witnesses. We have not been given statements, and the hearing starts next week on 6th. So what are they doing? Basically denying us a constitutional right to prepare in time. They are going to try and ambush us. That's why we are insisting that we get those statements by today. Some of us are too experienced to be denied with this kind of sharp practice or this kind of attitude and ambush. Some of us are too experienced for that. And even if you gave me a statement a minute before the hearing, I will still stand and do the case. So let them not think that that is what is going to help them. But in the meantime, as we wait for the court, since we cannot interfere and argue that application here, we want the police officers in the state to act in good faith now that the person is in custody. You can't keep on punishing somebody because you have some political inclination. This is totally a political thing. If they are going to use politics as a particular line to injure somebody and frustrate somebody, then we are not following the law. Nekero yarokane una ebikore byo busaria byaberi bikoneke wasekerengo kyaigoro nigo kuburia kwarurwe gocha serikali gweneke unango kora ere obutuki bwemekegima na gukora mangana yobukurumya yaberega koneke wa ase chiabise che immigration ekyo keirire oboso kwa bantu korwase chinse chesko che mense ya Kenya koirera oko komentakana kwebikore byo okwana nigo omosasiroti Lawrence Nyanga boigo anyare kovaga kugikerie bikorwa bya makweli yobo tutukano yanyare kovaga kwenekiwa ase chinyomba cyo bosaria anenarengete ekegori egeke kiabasae nigo chinga kiecho Fada Nyanga aberega kurukubore uchasaba ibuli kwenekia unankuba ikabare abana babange kuborokereria chimbwa chiresingia nabo igo kubaikiraneria amagani abo kera abantu bagocha sense yetu ya Kenya abandi kwanya ngakero kende bobote makaratasi abwente ko barete to gusunywa ibagwetera bacha bamenyase bono twaburi burendi kitobwata sense yetu ya Kenya onya abantu bagocha bamenya hoteli kwanya kero bagocha kubwatu bakoko rubotuki bateba ngamba bwatora namakaratasi babwene tukabere gono na se hoteli ekiga nonya abantu bakora ikibese tigo monto goswaime amanyunga nerengo obwata kiregenta makaratasi yakorokenga oyo nyarebe ID ya enero na nebintu binde biwente kuvuga cyugari agarimo amanyanga monto kyo lakini asenge cyo bono ngakibese kirira abantu bobe obokurumi boy cyire ngomonto nawago cyakurutere kibese yani torika nori kansinga ngoso etemegaiga ako gatente timanyekane ndo mapagenda menyete nyomba tamanyiri ojana kwa kibese indere byale turoboko kwanyaranga kumbu monto yo iga abantu barako nako chika baswa uriyo gendo letanera abasani baye bati yotianera abana kera bakwanda cyisukuru ci university ci college abaye bantu bakotebinga abuga nago tumochi gosoma gwo iseko koigwa naende no bosani ukabwata nabantu bona gento bunekega narere buya batebi abana babo asogokia abantu nabange baroki nsema wa
kera toke kwanyori ronde gabo nabura anya no ya robiri cyo monyori gabo bami tukora nte tumanya no mwana itu tobisa kende gyonse totete ngobona na kerokyo abayibori na baruwo kwaisa kwabe kabire ibako bone gusebako abana babe bitisha ngamba abasitwanda ba bono mwana we kali akore bintu byonse bobise ayibono kaya kero goja kumanya mangana aya umwana ibona abakanda bamenye bintu mbiro bono nga sponsor ko yone chinyinge bamenye na barabo ekiarana nyo tuko mwale suru kera ni bintu Togos kabosioni go abateneneli bekemerie chae korwa zone 11 bakora no munyakirugobo James Umbasa abago kirige tamkiro serikali yaberege koira asogokora okongusana na kwendemero asensemo ya Soiti Transmara okwana nigo Umbasa bigo anyareko ba kwenekere ngoko nererwa kwendemere yo nigo kwanyareko ba gokorekana ase miaka yanyarire ko bagego eta nabo igo gotwara ogosemeria unabateneneli ba zone 11 yo mbachiko babakweranirwa bene endemere yo asekerenga kwenekia bune zone yenyereko be kwegendereria nimero belio yamagendero asendemere yo yenyereko be gotwara obotutukano muri keito julikewerbo nabwatamange korengana no robotyuru to address the Soit/Transmara land issue. Second, to set the record straight. And third, to thank the national government and especially the Minister of Lands and the Minister of Interior and the coordination of national government for the immense support towards resolution of our land dispute. And in question is the property of the three respective companies, as said above, acquired through legal and lawful purchase dating back to the year 2012. Since then, we, the owners, have never enjoyed peaceful, quiet possession as entitled by law because of hostility from the wearing and protesting encroachers who have always chased and threatened our lives whenever we wanted to gain access to our property. Indeed, the encroachers have taken part of our property unlawfully and are now claiming the remaining portion. Kuigereria Amerika okorekana isko yorogongo rwa Gusii nigo muraiwense Dr. William Samuel utagenderete netaro yaye ase chinsemo chia Italy asomusangirekano oyorengete koreta obwamate gatiense yo ya Italy nabo igo chinse korwase orogongo rwa Afrika asentunde ndangani nigo abaraibe chinse chichi Afrika banyareko babako gokera okubwaterana kwa bene gati ya orogongo rwa Afrika nabo igo ense ya Italy asabanyareko bakwerekia ogosemerie kwabo buna amaya kubatakana no kubaterana no nigarachi ko bakwenekewa ase chinse chiabo ekerenga kyabekenene no kubekemero biro aho yo kwenekya bunangwe kinebare asensemo yo bonchurire nabayigo koreta amangose kobeka oburendi obotingu egati ye chinse echo Omokonyi bumurayi bwense Rigathi Gachagua ni gori tkorera baga koigora benege karoke meronke bere nebere kia Intergovernmental Budget Economic Council IBEC asensemo ya Karen ime yomocho Nairobi ye karoke abaga kubareta amo abagavana kurwase chi county au ababisa kurwase kiganche kenene ye serikali egati abanda banki ni gori Rigathi Gachagua biganyara ko baga kwenekeria abagavana bubune serikali enene gwetera sekiganja echikobe kubwatoka chibesa chiri chamagendero chi county asobwango elio kwenekia buna chira chamagendero chenyele kwa bachigo ikaraniwa ase chi county ao himense ya Kenya ayanunga gocha chingaki abagavana babere bakwemburungane kubatukana no kunyorwa wechbesa ikibaterena nigoge kotenenia emerobere menke ya magendero ase Gachagua ababolire boigo kwenekia bunangwa ngwakanabare amadeni gose pending bills chirichire ase chi county na kubayenekeria buna serikali ya Kenya kwanza nicho kubasira asogwikirania magendero. I wish to emphasize our commitment to the timely disbursement of funds to counties. We are nearly up to the date for December 2023. Despite this, I strongly urge you to fast-track payments of pending bills. Indeed, we should not be having pending bills for the last financial year. Prompt payments for goods and services releases funds to our business people and spurs economic growth,
especially the hustler nation, for a better and vibrant economy. Let money circulate. Excellencies, ladies and gentlemen, we have noted that with the adoption of the TADAT system, revenue collection is rising. It is our expectation that the 27 counties that have not embraced the system will do so without delay. As we collaborate in addressing productivity in the entire economy, we must tackle the threats of a rising wage bill. Corruption is a threat to both levels of government. Let us work collectively to put in place control measures to monitor use of public funds for procurement and expenditure to be within the law. In conclusion, I wish to appreciate your continued support in jointly implementing the Affordable Housing Program and the Universal Health Care programs. I urge you to prioritize prevention health care to enhance quality. Once more, let us support the subsidized fertilizer program to enhance food production as one of the ways of reducing the cost of living. Nekero serikali yagenderetie no murubiri bubwagachi w'ekinyomba asiri gorense hasekirenga yoko enekia buna amagendero naboigo obokonyi bwabene bwarorokanire asaba Kenya na saba sae asoko babwatokera amabaga yemeremo nigo ebyombe gosebomo bwebyombe bitererete ebitwetana ine byabere biwesokya na kugikira bororo omurubiri oyo notayona nigo otali otabwate kirengekia na nigo orache goturubania amangana ya mazingira boigo nigo ababwatania boigo banyareko bakugikeria serikali asebaye mochirie kubwatekana na ogotagurerwa kwechinyomba cyobomenyo kwa bange baba Kenya okwanyareko bokwenekiwa ase chinsemo anonya nabo nigo batabire serikali nigerigeretie ekerenga gyogosangererie bango kurendete nyarete ko bagekurigereria chinchera ba Kenya baranyareko babagwesira kurwa ase uchumi yanyareko bekorokana kobengo ngumono. We have this program that has been proposed for the housing development and to house those that may not have a place to live. However, with this large-scale infrastructure comes in the question, where are we putting up this infrastructure? For whom are we putting them up and for what reason? The needs assessment that we've talked about has not been conducted. We do not know where these resources are going to come from. There are people living in those environments already. They're conducting their daily livelihoods, they're taking care of their families. However, we want to put up huge infrastructural developments in these communities. Where are we taking these activities? Where are we moving these communities to? What is the impact on their lives? For us, we felt that this was an opportune moment for the government to look at affordable houses that are sustainable. Parks are in trouble if people become poorer. They'll hunt. Because they can't afford meat in the butchery, they'll go and hunt for zebra and hunt for gazelle, and therefore destroy our natural heritage. We're also saying that Kenya has been at the forefront of championing climate change mitigation and adaptation measures. You saw a few weeks ago, or a few months ago, the whole of Africa was here talking about climate change at the African Climate Change Summit. Then we also went and participated. Nekero amangana yobosaga niagendete kwenekiwa chinsemo ime yense ya Kenya anene chinsemo chia North Eastern nigo mugavana we county ya Wajir Ahmed Abdullahi aberega kubwatoka ege kurege tindi go chia sabanto anene balia bagosoya abasae asamangana yo yobosaria Abdullahi boigo nigo anyareko baga kugikeria bene abaibori bali bataranyara ko bagosira abana babo ase chisemya sate birige tambukirekyo nakanyareko bage kwena na libaga anene gochia seka golikia basai wesonania asobosalia bwakira lituko nigaruro kuborewo cha saba ibuli kwenekia bunanko babulenda bale abana babo chinga kichonsi na utanya serikali nebegete merobere mekirano yokurwania obosagani anena se chinsemecho. Our youth not to be cheated, not to be hoodwinked with goodies that don't exist, not to be radicalized into joining Al-Shabaab, into joining ISIS, into joining all manner of terrorist groups.
The youth are being cheated that there are job opportunities to go and fight in Russia, to go and fight in Syria, to go and fight in whichever places. We are asking parents to know where their children are. And those that are recruiting our youth and radicalizing them to join these groups, tutapambana na nyinyi. And we want to tell you that the government of Kenya is awake. Musifikirie munaweza ingia hapa. Nase chingak chindame bamenye bensemo ya maili 8 yo kutoka imeye county ya Laikipia babere bawetera emechando ane nase okonyora obokoreria sensemo yobochenu. Iyo nigo yairire tambukiro obotenerwe county eyo ise mu governor Joshua Irungu kobwatira na mone company ya Kenya Pipeline iseboigo yo moteneri obo Jo Sanga banyara ko bagweso kena gusioria bene obwaga chigwe nyagitari yarachikoboge kwene kenga yanyale kobe kwena na obokoreri bwange kigima hochiase abamanyi bensemeyo. IPC, asanteni sana kwa sababu ni vita ambayo ilipiganwa ili tupate hii nafasi. Hawa watu wa KPC walikuwa wamesema kitambo watujengee. Banes ambaye alikuwa foundation manager amekuja hapa amechoka. Ile kitu ilikuwa inakosekana ni kitu moja tu, plan yetu ya Kalalo ya hospitali mjengo kuwa approved. Hiyo tu ndio ilikuwa inatuzuia. Shukuru sana KPC kwa sababu out of their way, out of their other programs, their core mandate ya pipeline, wao wameonelea kwamba waweze kuleta ufadhili wa kutengeneza hospitali. Na kwa hivyo sisi kama watu wa county tumeshukuru sana kwa sababu kati ya zile dispensary tumetenga ya kwamba tutatengeneza au tutajengea watu wa Laikipia, tayari moja is off kwa sababu ya ile ufadhili. Kwa hivyo sisi kwetu kwa county mambo ya staffing na mambo mengine nigo abana babere banekiwa gosiria amagimabo asomo baskano bwomurero uyonekiwa sekenyero kia Nyanduma asebunke yalari asekorengana na mamumu abateba munanigo abasiekireta abana bunyomba na kugenda asekanisa wekachinga ki abetega wakirwe simi na kumanywa igoro mu baskano yo nonye nigo maigaya bamate abo kobeka gosokora umukia abo kumurangiria ngina abana abwanyarete ko bawikirana asayo takonyora nga enyumba yabo yanyarire ko bage kuyena abana abo gusambua kuikera sekerengo kilibanyarete ko bagusire bugima bwabo. Kuna moto imeshika hapa na watoto walikuwa wameachwa na mama yao wawili wakiwa wamerara na moto ikashika na ikaweza kuwachoma wote wawili. Maafisa wa DCI waliweza kuja na polisi na pia majirani wakakuja wakajaribu kuokoa, lakini haingewezekana, mioyo yao tayari ilikuwa imeenda. Roya the firstborn alikuwa na 3.5 years. Second born ni Miriam alikuwa na mwaka na mwezi mmoja. Hajajulikana maana hata stima mahali pa kuwasha ilikuwa juu isifikia. Kiberiti nilikuwa nimeweka huko juu kwa itara, hangefikia. Kiberiti sio chini, hiyo hapana. Hangewasha moto maana kiberiti ilikuwa juu, hangefikia. 2 rooms, hii room nyingine tunawashia moto, ingine wanalala. Hasa kini ya moto haijatabirikana, lakini tunaona kama ni mtoto huyo kijana wa miaka 3.5 kama ndio pengine angekuwa akiwasha kando kwa sababu mwanchumo ligereria wikira gututege togende asensemo ya kabere studio chinga kitokomera na amonere Victor Sultan eria tumanye buna nara ya twarigarite asensemo iye chigosari togenda re toskare ngwira na tore ase kekagitari getambe.
Bemono Josephat Misi na Evelyn Osero kurwa ensemende ye studio mwanchu mulirengo kwaligania ase emanye chigosori eliyo twemanina ya agende tokolekana kurwa ase ebirobye chigosori eliyo nengoro kwa Victor Sultano bangito chake kurwa ase egetigia Kisii School abwase ikende tournament ya Kisii School Open Championships yali anitwe aroro nechitimwa chigesokia ase kurwanira na kweligeli bagali koendera komenta chinguru bosyu chigosori ochira chigosori kwa sekerengo gichi secondary na bago chisukuru cy'ubundi cha masomo aigoro ase omwakoyo o 2024 asensemo ya volleyball osensemo ya basketball etimu ya Nyanjwa nigo yabaikolete etimu ya Kisii School osetimu ya school ya Kisii School chiseti emerongevere na isano naibere ase emerongenenemo na koira obunyankongo with finali ase a tournament yo yaleganetiwe ne school ya Mora ya Kisii School. Hii iko na muhimu sana because it's a pre-season match. We are likely to meet again at the county and we play most likely a final with Kisii School. So nimetumia to prepare and see what is like to happen at the finals. Na tupatia clue what is like to happen at the county finals. I choose the approach because Kisii School are also quite tactical and they are very intelligent kids. So if you are not tactical, they are going to beat you on their intelligence. So I said also to brains, especially on the tactical part of the game, and we're able to win that match. Our players are very tired. We started our championship on Sunday, while other teams started on Saturday. We played 3 matches back to back, and my boys, I want to congratulate them. Wakona pumzi, they played all the 3 matches consecutively and won. So imetupatia gas ya kwenda county and the regions and play 2 matches during a day. This time we have very tactical players and who take instructions. Last time I've been having players who take instructions but not very tactical. The kind of players I have this year, they are very tactical, so we expect a better Nyanchwa at the regionals. Asensemo ya gosori ya volleyball yalionetiwe boiko ase chigosori chucha Kisii School Open Tournament nigo eskuru gose timu eskuru ya oborokia wabanyagetari KMTC Kisii yerete obunyangongo gose obugwiwe chiseti sato ase ligenaria segero ochia se eskuru ya secondary ya segegi na koira obugwiyogo abo borachiko bayenekelia libagaligia ase chigosori chirobosyo chikuru chibengo bigoro. Amesahau. No. Asensemo yumupira w'amagoro etimu ya Agoro Sare nigo chatringeto bonyansi ne timu ya Kisii School gose Kisii University asichitaeka emerongo kenda chageti nasoka makali yokobekana egoli eyamo ase mububwiwe tournament yo asensemo yumupira w'amagoro nigo boirete gwetera asensemo ye penalty ase etimu ya Kisii University yabwete penalty isato ase ibere ichichabegetwe neskuru ya muri Agoro Sare.
Korwa segetigia Kisii School ngoire wika segetigia Sameta Green Stadium abwase abaralia asorongo rogusi gwetera se timu ya Kisii Scribes FC gose Kisii Media FC bagendete n'ekigosoli kyabo kyokane kingankumira nabale nakogosolia na gusanga nabalia bakoraliya mangana gose amashabiki yabo ase amangana abo gose goro ase kiredio n'eki TV ase kendeye abalia boni go bagosoleti negosoli y'umupira w'enkoyo ne timu ya Sameta abwase basogete asoko ikorwa kigoli sato asemo nanyana boni go balireira gukikogendera n'ekigosoli kyo ekikoyeneki ogosira semi nabo okoa omoyo abantu bakubaligerelia ase amangana abo batambe ayo bakoralia Sasa nani hapo hii wing? Biti. Mimi unapinya sana. Wewe. Unajua pia kama mnapinya huko sana. Hapa kwa hiyo siwezi bila ngeparo. Kipa ichukue. Hapo ndio usimfuata boss. Leteni space. Sikia ule mzee. Mano. Manu sikia Kenya tunaambia. Manu. Alia. Moja tu Manu. Twende onyi wapande mbele. Twende tuko kwetu. Manchumbulia nara inakwariganetie korwa ase emanye chigosoli ngairete ngano genete kwegokeria emiroveri yonsi ya Ndizi TV ngitere ya mibere magantara tambuka sensemende studio ndochenga mwana musiru Josephat Amisi oirandire ase emanye Jumatatu dete ngenda ase studio mobolinga nkieke konya kulia atanya gocha emanye Jumatatu. Zakari Makori Moginda anasema watching and listening live carefully korwa bobasi Nyamarumana Fred Nyandieka Agatanga Nyabeta gusira gwikisa tutalibu ya karanga ukwanda muroveli olio Nyabeta watching live from Awendo Migori County tuned in hadi mwisho na my wife Jacqueline. Asante sana. Na kuna wengine wengi kwa upande wa SMS asante.
Emanya Jumatatu. Yes. Happy New Year. Wasirira matkamangi. Motimo konomia. Kwa ganduwa kwebachira 2024 lakini weka toko iranika. Mwanariria. Natema osoa chini ya maji kidogo. Karibu nyumbani. Asante sana, nimeshukuru. Ndochenga na mogende tukaumuka gendia Emanya Jumatatu bya kigima. Welcome back home. Tole no mogokoma ite balance nere uchiwa ya rokunga women empowerment. Ekaro bako empower woman bako mokoro badabu. Bone karo kanyende Genevarini tweka igakombwa. Ona kiasi kincho the boy child ebire karo tole baberega magana mpya. Yo wesokia waito baberega no kwenga tukigima. Kabisa. Yamara sana tumeshukuru twarare kurwa sechinsa meche chigosori na mangagende tororo. Anana as chigosori chenya tusobe ko chikwa neke wase skuru ya Kisii. Aira nayo Ndizi TV ntogwa tamaya. Yes. Yamara sana. Abali manyete ase umutinyo yo munyale ko bugweta. Kakinera watenete kwatenga tukubwatira nere Josephat Amisi abaradi abaligere bagachikoganya misi yachiche tanya teko bagagwesokia. Kumba misi ontigire ntamanyete. Agire na twarto moyo ngabare minga bate ya misi na irane. Nende kwayanire karibu sana. Asante sana na agokire. Na umwancho muligire mbia mana singicho kwene kengano gene tukobukwiriri bagari yago bosangama na intwe emeroberia itane na so mwaka mu yakigimo 2024. Na mangeto kwariganira kuroga Ndizi TV na bubu asubo mu Gusii kwene kyabuna ukugania kwa unayo mwancho muri kwabere gugwikiraniwa ase enchira ya bene. Tutaragenda so mutimoko engana nero twarigereria aria yobwaga chibye chinyumba chirigolirike. Yes. Ase tware byombe bigweso kibigota mokoro murobiri tokari kwa bugwikirani wase enchira bwikirani waso mubekano ase chinse mwasoro gongorulwa western toroche serikali egweso kekigima na gotagora chinyumba gotaba tutegeturusiechi twagache chiria chirigolirike. Engana yaretire ebirengerio au chasaba Kenya. Engana yaretire ibirera mononga girtene ringa serikali yatebire useki gambiro ya tebena lichiko lilio koru liko na chaba kwa limeremo ibango elio chinyombe chiagaju iyo lile na mamincha lichiko liswali yama yago changa Josephat Amisi asemeti yenyi tumete useni tato ya etire kwa rana chiwe ni bake chibese chinga chiko chiango ira ni wole gose nakia mangana chiko nare kwa uri baga imarago ya bono nyara ko bungu mukwanero muraigwese kagetera munabwate engwana ya bene amonere igoro ya enibe nyare ko bekubwatuko na ende niwe ko begento kyo gukumya sana kayo kro konyoro muntu agachire atumikire chipesa chiaye gwagachire no inyumba yaye ngiya igabwetigire inyumba yayo bekire bindo byaye buya eserikali yamanya kwimukiye getambukiro kotagore nyumbeye nasenchira yo guchikwaga che nyumba eyerengete maybe gokonyo musauri okariskari otabwatie meremo ngaye omuntu yero gagachire nyumbeye ga nakyago chiko chakara ndekomenya ubugima. Mwanjo gerora benga. That is what the table twensi. Naba Kenya. That is what nakonde toiraneri. Korende nirso twebori twebeka se bikoro tubiri. Victor Boniga imagine asubwaga kwagachire nyumba se inogari kwabekire nyumba yawo buya bona nayo metene ngo ndora so wetora. Umanye ko ruri tukerimo Ndizi TV wakorerwa some manye Jumatatu chigosori. Waikire nyumba waikire ngote to so nyumba igoro maye konyore nyumba yaye tagwire. Ekion regende kerengangelinga ngagachirwe yende igo mogotagore nigo motumeke yende kogicha abantu banyore mirimo tumaite gose Victor Boigo antuara bwango igo muraigwense na nyarako bako korochi nkwana chiabene nense meke gambiro ase nyumba ibura ya State House bagataba ngampa chiko bakubwaterana amonchorero hanyarako bagakorekana timanyeti obwango bobo narito arrival na ekina kenyarako beko na chiabene gata moroberio iyo igore mamincha nelichiko ainoro changa amonchori naroro kuruchinga kichiria chingwane chenyareta ko bachiko kwano nabo igo ase ekegambekere asichinga kibonechi Josephat Amisi bwango gana nsaka no muntu yengani iyo korengana nere agotebanga nabura nyore ne muroberio renge wo muraibwense guse serikali ya Kenya kwanza nye nibeye ebutoru ase amatuka ya make maiga ya butoirwe baigwane ne kigambero etuguterware egere chibasa chiriche ikire konachwa ondeta yo chikoboni nganga ichigo chia iko barana chira sama aba Kenya tole around 50 million nganga gete gati yabu totebe around 15 million ngokora bali mbere aka 15 million times I think it was around 300 shillings yes tobegere to shilling 300 shillings 15 million times 300 chibasa chinyinge chibasa chinyinge na ende tali motinya yo metinya nge tatuiga
akangesa bwe eni bentambe yona bora nyorenga no moroberi orenge tunga nabo mara orenga ngoruterana bara mangana isiko ganga ekigambiro yakore igakumbe neni beri arenge butorwe ebe kukanda abantu basoye miguko yabase nginchuboni ga ogo gatenga ki mutinyo go chatindi go buju lakini yali amaye gatonyirgerere nenda sense mo endekero chibese chi Victor na Miss ekero chibese chi chana chiru bari babwate emirimo bana chiru chibese chi chichukwa gacha chinyomba nduru kana chinyombe chimbuya chiagacho irgo konyo mwana inchi korende wisukurigereria serikali ense ya Kenya ngima jinse monechi nyinge chi amale mara tagachiri asenaro emesitwere ebinto achindemero chire amale mara tagachiri serikali ngeta gutumikira ribageri etumike achibesa chiria chirie bwate na chiri chiasangiriri go siasangiriri kurwa saba Kenya baiga bakore mirimo agacha chinyombe che rachaka ko gacha chinyombe chia sama bagaya ribaga bakwirege tamukiro kyo gutagure nyumba siagachire yakore nyombe ne nibe tumike tororo nibo yo mo Kenya gasi agachi no abantu banariko na gukomeza ya bono abo ebengia bono tote abantu bamenye chi jasina nyingara tagachiri chinyomba tigabara as example bara irali baga bagacha chinyombe chia se amabagari yare erinde echichinde bamanye ko ribagari ndelio gutagura mbakugure nyombeye erinde banyebeke buna batagete ribagari gutagura yakugara gutagura uko nende nibe go chigotumeka gochaka kwa kuagacha kolengana na inje toire example kya Ndizi TV gere Brighton apartment onyandiri Brighton apartment yere ekwerenda yamo like nyumba kawaida itabwatie goroba minute nga obole mo botambe monongo tumeka bole kwagacha nyombende yona bora nyore batete ko tumiko go rusi nyombe chio bagacha chigoroba egere banyore bagayine lakini baada mabaga yaro na bagotumika kwagacha chinyomba chie goroba korende ndoma tie merobere ya serikali tukatoira na noko yena se merobere babegete nonya bakenya tokonya kwemurungania ane merobere miera chie koreta o magendro na boigo obuyasa matukabusio ngakiboigo maite serikali ngena tokabage kuri chira timaite gose obosi ase ukoragora ibwagure Victor timaite renga bokugurwa kuna serikali ngena tokabage kuri chira chiabenenga ekerengo anene na maguri ebintu biri byengencho imense ya Kenya byanyale ko bikuyelirwa bene kulinde libolire nenga e value ye shilingi kero kujeliria amone dollar bado na bagenda tokabage gusalika sana ase chiro asense moende mbaro bagotabanga ikinegendekia asengencho ekero tokoni cha inskoyense yekugurwa se in dollars ekero ekugurwa in dollars chibase chekero chigocha echigocha chinyinge asengencho $1 ne yemo onyaligo lirero lyalenge $10 10 igoko ayo $10 10 mambi totebe shilingi yalikugurwa shilingi $1 yalikugurwa shilingi 100 yemo lero mambi eguru shilingi 150 baada $1 ne yemo kwa lakini umurimi agochikonyora shilingi 150 bakori mirimo rende mense ya Kenya baro bachaka gwakana umushahara si $1 na tinga kibenechi shilingi gara ko bage gutugutari bagari yaye ase echiro mwenje murere banasengenche biro ayo naro twakwarigane tia seri tkoria rero imeye emanye Jumatatu ayekarabona to gwakera ngambye mona ayo mwanchi murgerera sogendrete guturigerere kuria na mono abari kibaito bari twagwatira naso kwene kiamangana yonsi awikera senchira yobekirano nigo tokubakera ngambye mono Yemana boigo timu engima yogotenaniri omaeteriria tutakora twaregeta seni kya Ndizi TV kwalengase timu iria twaranga ngwabwatokana aye ngwana ya bene ngomoteneri nonye kure umuraria gwetera sense mechikosol igore nawe omoteneri webipindi ase getaseni kya Ndizi TV na mayot nayo twariganirete ase merobiri ati abantu waranga omo manager unyale kwabaga gwikirana na kwenekia ngonyale kwabaga go chastole okugena waitonga ki ekero togendete guskabosio meta monchuru ne yengencho igo negatie bintu biri togendete kwarigani monchu murigeria igo tobasa gusuka ku Ndizi TV amangana amandi kwarigani obwasumba gendrete komenta etra mokeira na ronyara kwabaga kwenekia buna chibicha manelio gichago chira senchire bwikirano kwa sense moya emanye chigosori ntwagwatana na captain 001 kwenekinga aye chigosori awikira na sense moya imanyererio nigo twagwatana nere Joshua Auta literana ngoro kwa Josephat Amisi na kokanero buligerio ya kwemeroberio hime Ndizi TV nencheri toriane Evelyn Osero korende nyorav na semeroberio sia sesemo ya Facebook na bagatonyara witera Ndizi TV News Digital asesemo ya YouTube Ndizi TV News ase website yetu tore yamase ya mochinsa mirongewe na inye na www.ndizitv.net Eliana Victor Sultan wangi buna batambe ipo siku tuzidishenia